Jangan berisik. Pasukan Bonnie sedang mengintai monster sawah paling menyeramkan yang pernah ada di desa ini. Ya, kalian tidak salah dengar. Sebuah monster. Bonnie dengan gaya detektif andalannya memimpin teman-temannya merayap perlahan di antara batang-batang padi yang tinggi. Jantung mereka berdebar kencang, bersiap menghadapi makhluk buas misterius. Tapi, tunggu dulu. Di tengah ketegangan yang memuncak itu, tiba-tiba terdengar suara yang sangat tidak asing dari balik semak-semak. Kok monsternya bersuara kuek-kuek? Bukankah monster seharusnya mengaum dengan menakutkan? Mari kita cari tahu apa yang sebenarnya terjadi di sawah desa yang damai ini.